Aitäh, austatud juhataja! Hea Mart Helme! Need kuus eelnõu on omavahel seotud ja ühel või teisel moel olen ma aru saanud, et te rõhutate, et need ei ole mõeldud Ukraina sõjapõgenike vastu. Ja ometigi nendes sõnavõttudes ja ka küsimustes kumab läbi see vastuseis ja ma tahaks teada, et kas me peaksime jääma üksi. Üksi, nagu te rõhutate, hoidma oma piirid kinni, et äkki te veel kord selgitate. Aga teine küsimus on mul see. Kaks aastat tagasi ma tutvustasin siin saalis eestikeelsele haridusele ülemineku eelnõud. Teie fraktsioon hääletas vastu. Miks te seda tegite? Aitäh! Jaa, me ei pea üksi olema, me ei ole üksi ja see on muidugi alatu laim, mida reformierakondlased meie kohta kogu aeg räägivad, kuidas me tahame NATO-st välja astuda. Ei ole sellist plaani. Keegi ei ole midagi taolist kunagi öelnud. Küll on meil olnud aga kahtlusi selles suhtes, kas NATO on võimeline ja kas mingi suure konflikti tingimustes NATO-l on piisavalt ressurssi, et siin meid aidata ja päästa. Selles on olnud küsimus. Ja selles on olnud ka see kontekst, kui ma ütlesin, et meil on vaja plaan B-d, iseseisvat kaitsevõimet, vastavate võimelünkade täitmist. Aga see on pööratud, teie erakonna propagandistid on pööravad selle alati pahupidi ja kukuvad sõna otsus mõttes valetama. No, teie peaminister, no, jumal hoidku, kogu aeg valetab. Ma ei tea, miks ta valetab. On kaasa sündinud viga või mis probleem see on, aga kogu aeg valetab. Olgu, mis või temast. Aga jah, kui me oleme sõjas Venemaaga, kui me NATO liikmesriigina, Ameerika Ühendriikide liitlasena oleme sõjas Venemaaga, no ülekantud tähenduses, siis on elementaarne, et me meie vastas, meie vaenlasriigiga piiri kinni paneme. See on elementaarne. Et me ei lase sealt sisse inimesi tuhandete ja tuhandete kaupa. Oi, ma mäletan, kui 2016 olid presidendi valimised ja ma ütlesin, et Eestis on viies kolonn. Ei ole olemas. Mis on missugune idioot ma jälle olin. Nüüd räägivad kõik need meie luureorganisatsioonid. Meil on olemas viies kolonn, see teeb meile muret. Ma olen alati öelnud kõikide asjade kohta tegelikult profetlikult nii, nagu need asjad on. Ja nagu on ka selgeks saanud hiljem, et tõepoolest nii ongi. Tõepoolest nii ongi. Aga no esimese hooga on muidugi vaja hakata vastu vaidlema, et ei ole, ei ole, ei ole. Venemaaga tuleb piir kinni panna ilma igasuguse mõtlemiskohat ta isegi. Aga millegi pärast seda ei tehta. Nüüd Ukraina põgenikud, me peaksime ikkagi endale väga selgelt aru andma, missugune on meie demograafiline olukord ja kui palju on neid inimesi, keda me reaalselt aidata suudame ja kes ei ohusta meid, ei viienda kolonnina, sest oleme ausad, suur osa neist tulevad läbi Venemaa, tulevad Ida-Ukrainast, mis on venekeelne. Ja me ei ole võimelised kontrollima nende tausta. Me ei tea, kes seal on tõepoolest Putini vaenlane ja sõjaohver ja kes on tegelikult sisuliselt juba mobiliseeritud ja meile saadetud. Me ei tea ju seda. Meil pole ju seda võimekust, et kõiki neid tuhandeid kontrollida. Lihtsalt. Ja sellepärast mingisugune number peab ikkagi ees olema. Kas see number on 5000 või 50 000, aga mingi number peab ees olema, mingi menetletav, mingisugune arusaadav, mingisugune hõlmatav number, aga mitte niimoodi, et kõik uksed on lahti ja tulge, kes te põgenete mobilisatsiooni eest, tulge, kes te väidate, et te olete Vene dissidendid, tulge, kes te väidate, et te vihkate Putinit, tulge, kes te väidate, et te olete Vene kultuuritegelased ja ei kannata enam seda poliitilist survet välja, tulge, kes te kõik ütlete, et te olete Ukraina põgenikud. No ei saa niimoodi. Igal asjal on piir. Ja sellest me räägime. Mitte sellest, et me oleme kuidagi ukrainlaste suhtes vaenulikud. Ei ole. Tunneme kaasa. Ma tunnen kaasa nendele inimestele, kes jäid täna öösel või täna hommikul Vene raketi rünnaku alla. Ma siiralt tunnen kaasa. Ma kujutan ette, missugune ahastus võib olla inimestel, kes sõnatus mõttes välk selgest taevast.
kaotavad oma lähedased või kaotavad oma vara või kaotavad ükskõik. Ka lihtsalt tunnevad hirmu, eksistentsiaalset hirmu. Sest täna oli see rünnak, aga homme tuleb võib-olla veel hullem rünnak. Et ma mõistan seda kõike. Ma tunnen kaasa neil inimestele. Ma ei ole kivist südamega. Aga oma võimekusest peab endale aru andma. See on see. Nüüd eestikeelsest haridusest. See teie eestikeelne haridus on ju, see on ju Trooja hobune. Eriti olukorras, kus meil on praegu tulnud, ma ei oska hetke seisuga, mingit statistikat õiget meil ei ole. Kui palju? On meil 10 000 niinimetatud ukrainalast või on neid 12 000 või on neid 8 000? No, number on igatahes väga suur. Plus need venekeelsed lapsed, kes meil niikuni siin on. Ja me surume nad kõik ühte kooli. See ei ole ju Eesti kool. Ma olen õpetanud. Ma olen näinud, kui sul on klassis juba üle 3-4 venekeelse lapse, siis sa ei saa normaalselt õpetada. Sa tegeled nendega. Et õpetaja ma ei saanud aru, õpetaja, kas see tähendab seda, õpetaja. Ma tegelen sellega, ma tõlgin neile, ma seletan neile lahti. See ei ole normaalne ju, see ei ole enam Eesti kool. Ja mida teevad eestlased? No ega eestlased on ju toredad. Eestlased viivad oma lapsed teistesse koolidesse, mis on eestikeelsed koolid. Eestlased viivad oma lapsed erakoolidesse, mis on eestikeelsed koolid. See on ju eestikeelse haridussüsteemi hävitamine. Ja seepärast me ei toeta seda. Ja me oleme ju seda ka väga selgelt välja öelnud. Miks me ei toeta? Me toetame seda, mida ka meie valitsuses ju võeti vastavad otsused. Ja mingisugune raha, ma ei mäletaks 8 miljonit või palju, me otsustasime, et selle peale läheb. Hakkate ette valmistama juba lasteaedadest peale õppevahendeid, õpetajaid, kasvatajaid, kes venekeelsed lapsed maast madalast aitavad sina peale eesti keelega. Ja kui nad sealt lähevad sujuvalt eestikeelsesse kooli, siis see on hoopis teine asi. Meil ei teki seda probleemi, et meil on nagu 2 kogukonda ühes klassis. Et need on need reaalpraktilised kaalutlused. Aitäh!